mas yawm txiv, cov tus ko yawm txiv hais, nej ces tus no ces tsis txi ces tus vaub nej tau, tus vaub nej tsis cia xwb ntshai. Linh ơi, giúp lấy một bao về đi. Thế anh chứ. Niam sab los. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tcha hmov thiab tshua sawv daws na. Kuv Pheej Xyooj, hnub no kuv thauj pob kws mus tsev na. Nrog kuv saib. Rau li na la. Anh ít nhất cũng phải bốn bao. Không, đường này thoải mái đi bốn bao mà. Thế này thôi. Không, bốn bao là thoải mái anh ạ. Em thì đơn giản thôi. Em thì một bao thôi. Sim no kuv yuav nog kuv cov pob kws ntawm no kuv thauj mus tsev na. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tcha los nrog kuv saib xyuas seb kuv thauj pob kws mus tsev yuav zoo li cas na. Thiab peb cov kev nyob pem toj siab no nws puas zoo caij tsheb na, nej saib na. Peb cov kev ces nws yeej zoo zoo heev li os, tiam sis ib ntsis nej yuav pom nej thiaj paub qhov tseeb na. Tính sẽ bốn bao thôi là gần hết. Ô, quá khỏe lắm rồi. Dây lại. Nối lại, nối lại. Tu lawm ces mam muab no dua, twb yog txoj no ntshe yog txoj no ntev zog lawm tsis tshua yaum li lawm. Anh mà cần dây chun là anh được bốn bao rồi. Không, không có. Mai anh kiểm tra trong cốp xe nó còn có một dây. Không, chẳng như thế này. Hai bao là được rồi, nó vậy thôi. Thằng nào làm khỏe thằng đấy là ok. Hôm trước á, tụi anh làm bốn bao cái bao to kia kìa. Bốn bao là chuyện bình thường anh. Em nói thật nhá, cái hôm mà em đang làm ở trong nhà cái đường nó nhỏ hơn đường này, cũng giống như vậy nhưng là có đá nhiều hơn. Em chở năm bao luôn, nếu có thằng nào dám chở, nhưng là hại xe lắm. Ở đây bốn bao ở bên đằng sau, một bao ở trên cổ xe. Xong rồi em làm cái dáng hàng gỗ rất là to luôn. Ô, kinh điển lắm, ngắm một phát ở điếu dựng đường lên luôn. Đúng rồi, một thời thanh niên như vậy rồi. Năm ngoái anh cũng vậy mà, xong rồi ai thằng nào ngã thằng đấy khắc ấy, khắc bỏ xuống một cách ấy. Đúng rồi, nếu có ai đỡ cho là. Không có thằng nào đỡ cho đâu. Đúng rồi. Nặng như nhau rồi, thằng nào giờ đỡ được nữa, đúng không? Nếu mà chở để bình thường nó thì ba bao là hợp lắm. Ba luôn hả? Bình thường là ba. Nếu là quá kén. Anh chứ, anh chứ. Txoj kev mus thoải mái, txoj kev phù hợp, anh sao anh mus sawv kua mus tsis laij. Đi được, đi được. Đi được, ba bao thoải mái. Không bắt đầu, không dựng lại. Peb mam hais ib tsam nyob li mas ntshe peb mus ib hnub tsis peb nyob nram lub zog. Ngais hais li chứ. Nằm ở bên đấy mình. Nằm ở bên. Muaj zaj haj tsis tshua ntshai na. Txoj zaj haj txhua txhua thiab nws ib xoob tav kav liam. Zaj haj mas tas ua koj ntshai thiab. Đây, hiện tại bên chủ của tính sẽ làm nhé. Tính làm đi, không làm sao mà muộn được. Sim no kuv nog tiav na, kuv nog tiav peb yuav thauj mus tsev na. Nej npaj saib tau na cov niam txiv kwv tij neej tsa na. Npaj saib peb Hmoob toj siab peb ua noj ua haus. Tab sis mas xov tsheb xwb a. Yog es thiaj li tsim nyog koj. No yog peb xov tsheb thauj xwb, rau qhov peb los nyom ces peb xov tsheb thauj mus tsev. Nyob pem no tshuav tus kwv teev thiab tus kwv dej nkaws tab tom tau lawm. Mus xwb a koj. Koj mas tau kuv thiab mas, kuv twb tsis tau tias buam ne. Ub, kwv tij twb tuaj txog na. Twb yog luag laj no luag thiaj nyob seb lawm. Sim no kuv nog tau peb sai na, tab tom thauj mus tsev na. Ces nej thawb zog mus cas ob kom tuam rau tshais nej noj cas nej mus ntaus nram puag xeeb. Tshuav muab 10 tom hnab thiab. Màu bao để chụp cổ xe nhé. Ok. Không bao chứ, màu bao để ở trên cổ xe chứ. Peb tus npawg Teev ntawm no tseem tab tom nog pob kws na. Sim no ces peb yuav mus tsev na. Tag kis mus puag nram tias Mias Vaj tias ob hu teem hais tias peb tsis nyiam, thaum ntawd haj tseem tab tom npau xas, thaum mej hu tuaj zog tes thaum hu tas lus. Sim no peb tab tom mus tsev na, tiam sis mas ntshe kuv mus tsev kuv yuav thaij tsis laib rau nej saib na. Ces nej saib kuv na, saib kuv peb mus tsev na. Nyuam qhuav zoj ces peb cov kwv tij peb twb thauj pob kws los txog tsev thiab peb twb kwv mus tso tsev tas nawb. Ces lub tsev ntawm no yog tus muam Maiv lub tsev na. Ces cov tsheb no yog cov tsheb uas nyuam qhuav zoj peb cov kwv tij peb sawv daws thauj pob kws los nawb. Sab sab heev li os, hais lus xwb los twb hais tsis tshua laib nawb. Ces ib tug phooj ywg haj tseem tab tom qhov hauv no los thiab. Zoo zoo nraug. Zoo nraug heev li. Hais mas hais li xwb os, sab sab yus tes nyiam zoo. Puas tas kuv ntsib tus dab, dab khiav kuv thiab kuv tsis cog dab thiab, kuv siab tiag. Ntsib dab, dab khiav thiab. Ib zaug no tes peb yeej ua li li sab tas zog li lawm. Tab sis nws ua pheej tshaj xwb, sab li li. Noj ua tsi na? Không cần phải ăn đâu. Không ăn đâu cũng được mà. Khỏe thế này ăn cơm làm gì? Peb thauj kiag los ces peb mam los noj. Peb ces tsis tau noj tshais na, peb ces ua txuj mus ua hauj lwm los tsis noj tshais. Peb cov phooj ywg xwb. Yog tus tias es hnab lawm, tab sis tsis pom xyov tus ntxhais mus dab tsi lawm. Li mas swb zog lawm. Tus ntxhais xyov nws mus dab tsi tsis pom lawm, yog nej xav paub ces thov saib lwm zaj video. Yog kawg. Nej xav, nej rau siab nias sub nias like mas lwm zaj video thiaj thaij txog pom tus ntxhais na. Sim no pom tus vauv zoo nraug ntej na. Tus ntxhais zoo nkauj tiam sis tsis tau pom na. Tsis muaj ntxhais li os, peb tuaj no ces sawv daws tuaj sib pab xwb. Peb ces dab laug ua si xwb os cov niam cov txiv na. Peb dab laug ua si kom peb tsis tshua laj ua hauj lwm xwb, qhov tseeb ces peb ces twb tsis muaj tus hlub li os, peb ces nyob li no ib leeg xwb os nawb. Ces sim no peb yuav rov qab lem tsheb mus na, peb lem tsheb mus peb yuav rov qab mus thauj pob kws no yog. Ces thov caw nej rov qab los saib kuv lwm zaj video nyob hauv kuv tshooj YouTube Pheej Xyooj no na. Thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Uas kuv thaij lus lus li no xwb los kuv xav tias twb zoo zoo thiab na yom, ces nej leej twg nyiam no los nej ho los nrog kuv saib nrog kuv pab nias na, thiab pab txhawb nqa kuv na. Ces sim no kuv rov qab mus thauj pob kws lawm nawb. Sim no ces tij laug Tswv Yaj thiab tus phooj ywg Teev peb tseem yuav rov qab thauj mus na. Ces li xwm puas tas nej pom ces kuv thauj pob kws ces kuv thaij tsis tau nej saib na. los nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Nej saib kuv ob tug phooj ywg ces thaij haib tshaj plaws na. Ces nej los nrog saib kuv cov video thiab os, ua tsaug na.